আমেরিকার হাতে শহীদ হয়েছেন এমন 10 জন মুসলিম নেতাকে দেখে নিন। নম্বর 10, আনোয়ার সাদাত, মিশরের তৃতীয় রাষ্ট্রপতি। নম্বর 9, বুরহানুদ্দিন রাব্বানি, আফগানিস্তানের সপ্তম রাষ্ট্রপতি। নম্বর 8, মোহাম্মদ মোরসি, মিশরের পঞ্চম রাষ্ট্রপতি। নম্বর 7, মোল্লা ওমর, তালেবানের প্রতিষ্ঠাতা ও প্রথম সর্বোচ্চ নেতা। নম্বর 6, কাসেম সোলিমানি, ইরানের IRGC এর অত্যন্ত প্রভাবশালী মেজর জেনারেল। নম্বর 5, কিং ফয়সাল, সৌদি আরবের তৃতীয় বাদশাহ। নম্বর 4, Osama bin Laden, আল কায়েদার প্রতিষ্ঠাতা। নম্বর 3, মুয়াম্মার গাদ্দাফি, লিবিয়ার দীর্ঘকালীন বিপ্লবী নেতা। নম্বর 2, সাদ্দাম হোসেইন, ইরাকের পঞ্চম রাষ্ট্রপতি। নম্বর 1, আয়াতুল্লাহ আলী খামেনি, ইরানের Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muntu kessú zoruliya hotá hoiyúm. Foóila cúrut ekkán vidiyo fúnaiyí, uggúa báiye Bangladecóttun itihásore tuli ainné. Mane Bangla zubanot óile itihás, añárar hotár mazé óile furana hotá. Furana hotáre tuli ainné, e hotáganoré añáttun bicí gairot laiggé hísafe aññí yó tuli dóijji añára Ruáingga koumor torfóttu. Kafer hodin, honódin musolmanolla zoto bála óibo goi, musolmanolla hámaka bodguman rakí guijja fúrai felibálla saá. Onorá sóge deikkó, hane fúinno. Bangladecí uggúa báiye hondila goríyoré furan hotáre ekkuttúloti isthuri tuli ainné dé Amerikanor telor dherome añárár hodún Ruáinggar matá matá, matá matá, matá matá, matá matá mari diyé dé. Hozon? 10 zon. Tóile ebar zok, e Amerikanor razar fisali añárar musolman rasttor, musolman kantri, Wahabi Sunni, Wahabi Sunni gorí goríyoré Ciya ar no Ciya hoói hoóiyoré hondilla gorí fitanar mazé táki goi, añára onorá, añára musolman zati ókkole sai. Kiyólla, añára tó saá foredde, e Amerikanor razaye dóri dóri, dóri dóri, dóri dóri, dóri dóri, molóikkewa, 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 10úa musolmanor sai saiyóre mari di félaiye. Hotá buzí faijjó né? Toóu no buzér de, añárar musolman zati ókkole kene foredde Israilor sát, kene foredde Amerikanor sát, endilla sát didi, sát didi, Yahudi Nasarare sát didi óre. Aij foijjonto engori gairot sára gorí óre añára musolman zati fori roi. Te yíanolla buli añí añára Ruáingga koumoré yó añí hotá yían hoiyúm. Bangladecór mazé añára Ruáingga lidar zibá niki Abu Ammar Jununi Hafizullah, Ruáinggar matár tas, Ruáinggar lidar, Ruáinggar holizar boçú, ze manúiccúa Bangladecór ziyólhánat aijjó foijjonto asé, ibáre zehón endilla gorí matá mara fán matá mari no fare, Amerikanor flain loiyóre añárar Háfez Ataullah sábore gereftar gorá giyé Bangladecór mazé. Hotá buzí faijjó né? Kiyá Bangladece, Bangladecór hókumot íbaye naçore tháar no fa. Ibáre golai rakíle Ruáingga koum góli zaibou goi, bói zaibou goi, en tháijje. Mogor no, hás gorí añí házar házar cúkuriya Bangladecór am pablikor, Bangladecór hókumotor, Bangladecór siyasotdan ókkolor, ar Bangladecór ulama alem ókkolor beca beci cúkuriya ar dilottú dua. Kiyólla? Onorá añárálla zeddúr niki abas tuilló, zeddúr niki maittó, Eddúr yián. Ezzone ezzone hában nizor maar feçor bái boin ainde nogoríbo, nizor maa bafe nogoríbo, endilla lage Rohingya koumolla. Étolla bóli beca beci cúkuriya. Añáráttu zodi hás gorí aññí Bangladecór noiya hókumotoré yián ekkán aros goijjúm de, añáráttu zodi musúlmani zodi tákedde zodi óile, musúlmani insaniyot zodi tákedde zodi óile, Amerikanor telor dheremor honó hotá nofúniyoré, añára Rohingya koumor lidaroré, Abu Ammar Jununiré, ar íbar sáti ókkol zedún niki asé, iín beggúnoré rehái gorón onoráttun zoruri buzí. Kiyólla? Añár dháke, tuáñr dháke uggúa zodi endilla zodi baádul uggúa zodi morotfua tákedde zodi óile, añár ekkán, tuáñr ekkán bol. Yíanolla añára Rohingya koumor torfóttun endilla uggúa baádul morotfua uiththé de yíanor mazé añára Rohingya koume sairó mikkalla át theng lariyóre hotá hoi farir, sairó mikka suk fagaiyóre hotá hoi farir. Yíanolla bóli aññí hás gorí Bangladecór hañsé onurót táibo, añárar Abu Ammar Jununiré honó bidecír plan loiyóre, bidecí honó ekkán dúha loiyóre, yían nofúni añárar Abu Ammar Jununiré rehái goríba bóli acá gorí. Yar baade zai, uánot zai. Aziya edún lidar to Amerikanor e telor dherom itte de mari félaiyé, cóhid gorí félaiyé. To añára zedún niki, zedún decóttu, zedún endilla lidar ókkol cóhid óiyi, eduggúne añárattún yián forosi ain bone, mot dóribar mazé mui honó ettór hádis kúliyoré hoi farom de hotá noó yián. Mot dóribar mazé zedún lidar niki duniyarttú cóhid óigiyoi, íinor zodi bodola loito mone hoilé Amerikanoré tobáyi borbadi gorá foribó añára musolmanottún. Añára zodi tobáyi borbadi zodi gorí no faridde zodi óile, endilla hár ek thaimor mazé bosór fitte, 2 bosóror matát, 3 bosóror matát, ite telor dherom ite hámaka musolman hótom goríbolla kucíc plan yiánor mazé táibo. Tóile kucíc plan yiánor mazé táile, yiánor mazé goríle, itaré añáráttu hon surot goríyoré, e eraiya fola itaré hon surot gorí añáráttu mara foribó de, yián zedún lidar niki duniyarttú cóhid óigiyoi, ítarar bani ziún asé, íinottún zana asé. Hondilla goríyoré hótom gorá foribó de. Aññí arekkán cúkuriya gorí Uttor Koriyar lidaroré, razaré. Kiyá hoilé, íba uggúa sailé bedeni, bedeni óileyo musolmanor fokké ze abas ín tuillé, íba ite uggúa ettór powerful morotfua óiyoré. Ze abas ín tuillé social media mazé fúnile, tar hotá fúnile onekkán gom lage. Toi yíanolla añára fottí ekzone dua goríyum Uttor Koriyalla. Uttor Koriyaye zeén niki añárar loiyóre beimani munafeki nogoré, añára musolman loiyóre. Zendilla niki mukóttu abas neillé, e abas loiyóre cúru óite akiri foijjonto táke fán. Yíanor mazé aññí dua gorí. Añára fottí ekzonottú dua gorón zoruri. Tó báiyain, añárar ze lidargún musolmanottún cóhid óigiyoi, ín ekzon duizon noó, uggúattún ar uggúa kabel. Saddam yattú kabel, Talibanor yattú kabel, endilla endilla kabel kabel lidar ókkol ite hótom gorí félaiye. Añára Rohingya koum beca beci úciyar. Ítattún añárar nan endilla sóñço sañço iínoré hótom goitté, ítattún honó befar noóibo. Hondilla powerful leader ókkol íta hótom goijjé, onorá dehór, kiyal goijjó. Yíanolla añára zeén gorí fari gorí Bangladecór hañsé añára noto cíkar ói. Noto cíkar ói de añárar dháhor daic de tolla, añárattú tarár duarot zaiyóre hañda goi foribó. Ar tarár aiyér góli góliyóre hañda foribó. Añára zodi yían zodi gorí faridde zodi óile, añára lidaroré añára ferot faiyum fán lager, ar noóile ítarar dilor mazé ki asé, yían Allahu alam. Aziya e hotágan fúniyóre beci ocánti laiggé. Mone hoóde, Allaye zodi úde zaibolla rastagán surot gorí dito Iranot, Iranor fúañt, Iranor maincór, Iranor pablikor, Iranor fóuji ókkolor dháhottu zaiyóre, ítararé fanír botol diyóre óiliyo, e zuddór moidanor mazé cóhid ói zaitam boi. Allar kosóm hoiddé. Mone hoódde. Kiyólla? Musulman hísafe. Musulmanor lidar kiyólla, musulmanor fuain kiyólla, aziya eén goríyoré din bodin kafere cóhid gorí farer. Yíanolla kaferor átor mazé añárar mujahed báiyaindór, añárar ei fóuji báiyaindór, Iranor fúañti zaiyóre ítararé faní botol óile diyóre, faní hábai óile tarár fúañti laráir moidanor mazé cóhid óito mone hoó. Mor báiyain, aziya iín ekkana kuna hotá noó. Nofaillé uggúa dola óile mari faijjum. Zodi aññí zodi átiyar zodi boi nofaridde zodi óile, átiyar zodi loi nozanidde zodi óile, átiyar zodi mari nozanidde óile, átiyar zodi nái de zodi óile, uggúa dola óile mari nofaijjum. Dola óile mariyóre éçe zuddór moidanor mazé, bicco zuddór moidanor mazé cóhid óibolla arzu tamonna lagedde. Facebookot, YouTubeot, oinno oinno onlineor mazé zodi gólile, foran toran hocoré fán. Aziya añárar endilla hodún lidar ókkoloré sailé, tarár siyára sailé onoggane feçor mazé búk tákile tó búk komi zagói. Endilla hodin giyaré. Aziya soó, hondilla insaniyot Saudi Arobor razaré añárattún sailé hoilla bóri rakón sa. Kiyá? Allar pak zaga de tolla. Añárar Huzur pak sallallahu alaihi wasallame jihad gorí, dando mubarek cóhid goríyoré, en goríyoré, yíanoré toba goijjé de tolla, yíanoré azad goijjé de tolla. Íbar hátere. Aziya e decor badcáre hondilla gorí rakíte mone hoibo, ador muhabbot gorí. Ehón kaferor fúañti zehón sáat diyóre kaferor beçi boner zehón. Onlineor mazé dehá zadde kaferor beçi. Donald Trumpor beçi bóle. Saudi Arobor e funa fua. Te ite Saudi Arobor raza hór, uggúa musolmanor matá, uggúa musolmanor lidar, ite zodi kaferor fúañti sáat diyóre zodi musolman hótom gorer hoilé, endilla doiyos munafekoré sef diya foribó. Zodi bole forai no faridde zodi óile. Ar endilla uggúa munafek doiyosolla e Salman na bóle, amá ítare hoto cúndor gorí dhake. E Salman na re, amá ítalla bóle hondilla abas ókkol tuler. Doiyos decót zaiyóre, doiyosor decót zai, beggún doiyos óigiyoi. Maiyafuaindóre háf fen fidar Salman naiye. Maiyafuain loi enjoy gorer. Ite ar zonor beçi ór. Te etolla hoidde, mor bazi ókkol, ín añára onorattún, añára onora zodi musolmani gairot, insaniyot zodi táke de zodi óile, añárattún endilla hoi ekkán decóre follow gorí rakíyore, e decór faní uddá no hon zoruri. Hotá buzí faijjó né? Zedún niki musolman dece kaferore sát der, e decór faní uddá no háiyo bazi ókkol, faní, faní. E decór faní uddá no háiyo. Sógoi, Bangladec ekkán ittirin sára dec. Pawar tákile hoddúr tákibo. E Bangladecottún ki hoódde? Israilore hótom goríbolla, Iranor fúañti, Folostinor fúañti sát dibolla aññí biman diyum, aññí fouji diyum. Eén hoódde, kiyólla? Musolmani gairot, insaniyot zodi táke de zodi óile, hámaká endilla huá bolibo. Ar noóile kal kiyamotor maçor mazé basi no faribó. Etolla hoiddé mor bái ain, Allaye añára fottí ekzonore háir gorouk. Ar zedún niki musolman decor mazé larái ókkol soler, edún decore Allaye hefazot goríbolla, e kaferor muúntu zoi óibolla, kaferor muúntu ar nai loiyóre duniyair muúntu aibólla, Allar muúntu zaibolla beggúnore Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.